Istri dan anak amanah, jaga dia. Tapi ayah dan bunda juga amanah masa lalu. Tak mungkin kau wujud ke atas dunia bila mereka tidak ada. Maka Nabi mengatakan, ala adullukum ala akbaril kabair, maukah aku tunjukkan pada kamu dosa terbesar di antara yang besar? Apa itu ya Rasulullah? Al-isyrak, syirik, mempersekutukan Allah. Rosak batin, rosak roh, rosak hati. Yang kedua, uququl walidain, durhaka kepada orang tua. Yang ketiga, syahadatuz zur, memberikan persaksian palsu, kesaksian palsu. InsyaAllah kita tak pernah bersaksi palsu di mahkamah syariah. InsyaAllah kita tak pernah mempersekutukan Allah. Kita berkata wallahu ahadunillahus samad, kita katakan hanya meminta kepada dia sahaja. Tapi untuk yang pertengahan ini, manakala kita derhaka, menderhaka kepada orang tua. Oleh sebab maka Nabi mengatakan, ridha Allah fi ridhal walidain, terletak pada ridha ibu dan bapa. Wa sukhutullah, murka Allah, marah Allah, letaknya di mana? Fi sukhutil walidain. Bila ada dia di rumahmu, maka Allah sudah memberikan kemuliaan di rumah itu. Tak perlu mencari tempat keramat, tak perlu mencari tempat kubur yang kau sangka boleh mengabulkan doamu, kerana doamu ada di dalam rumahmu. Ilzam rijlaiha, kau jaga saja tapak kakinya, fasammal jannah, kau dapat surga di sana. Ya Rasulullah, izinkan aku mati syahid, aku ingin perang. Bila aku mati syahid, aku akan mendapatkan 3 keutamaan. Aku tidak merasakan sakaratul maut, aku tidak akan merasakan azab kubur, aku tidak akan merasakan hisab, terus saja masuk ke dalam surga. Alakah min, ada bundamu masih hidup dia? Masih. Ilzam rijlaiha, kau jaga tapak kakinya, fasammal jannah, maka kau dapat surga di sana. Jangan kau sia-siakan dia, menetes air matanya, kau akan berenang dalam penderitaan seumur hidupmu. Sampai-sampai andai dia tersalah, andai dia tersilap sekalipun, Allah tetap kabulkan doanya. Ya Juraij, ahli ibadah, seorang Bani Israel, ahli ibadah, tak pernah keluar daripada Saum'ah, temple, tempat dia beribadah. Ya Juraij. Tapi Juraij berkata, lebih baik aku menyahut panggilan bunda atau aku beribadah kepada Allah. Allah lebih mulia, bunda manusia. Ya Juraij. Tapi dia berkata, aku lebih baik menyahut bunda atau aku tetap beribadah. 3 kali panggilan itu dia tidak menyahut. Ya Juraij. Sampai akhir bunda murka. Apa kata dia? Allahumma tumitsu hatta turihi wujuhal mumisat. Jangan kau matikan Juraij sampai biji mata Juraij memandang wajah wanita yang tidak baik, perempuan jahat. Mohon maaf, tak layak cakap ini dikatakan di hadapan orang baik, di tempat paling baik, di majlis yang baik. Tapi kerana ini hadis Nabi, kerana ini adalah sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jangan kau matikan Juraij sebelum mata Juraij memandang wanita yang tidak baik. Mustahil Juraij memandang wanita tak baik, sebab dia berada di dalam Saum'ah. Dia hanya beribadah pagi, petang, siang dan malam. Makanan minumannya pun dihantar, tidak ada yang mengganggu dia. Tapi takdir berkata lain. Doa bunda menembus langit ke-7, dibawa malaikat. Jangan kau matikan Juraij sebelum matanya melihat memandang wanita tak baik. Saat itu tak berapa lama datang seorang perempuan dalam keadaan mengandung anak dan berkata ketika ditanya, hai perempuan, siapa yang sudah berzina dengan engkau? Perempuan itu menjawab, Juraij. Juraij yang sudah melakukan ini. Mereka menangkap Juraij. Hai Juraij, kau seorang munafik, kau seorang penjahat, penjenayah. Ternyata selama ini kau berlindung, bertopeng di bawah kebaikan. Kami sangka kau beribadah, rupanya ini pekerjaan engkau. Mereka hampir membunuh Juraij. Tapi Juraij meminta, bagi waktu, tempo, jangan kalian bunuh aku, tunggu anak ini lahir. Manakala anak nanti lahir, maka saat itu kalian akan tahu siapa sebenar hakikat daripada anak ini dan siapa pula bapanya. Maka manakala anak itu lahir, Juraij mencucukkan ujung jarinya ke pusat anak itu dan bertanya, ya ghulam,
wahai anak, man abuka, siapa bapa engkau? Anak itu menjawab, ra'il ghanam, pengembala kambing. Maka tampaklah doa ibu bahwa sakit hatinya, tersinggung perasaannya, luka, galah patah boleh disambung, kaca retak boleh direkat. Hati yang sakit kemana obat akan dicari. Jangan pernah tersinggung perasaannya, jangan sakit hatinya, karena akan berenang dalam penderitaan seumur hidup. Minta doa, doa ibu. Sampai-sampai sahabat heran, mengapa kami mesti meminta doa Uwais Al-Qarni? Bila datang seorang lelaki nanti, minta doa kepada dia, kerana doa dia mustajab, doanya makbul, dikabulkan Allah. Sahabat yang perang dengan Nabi, sahabat yang ikut makan minum dengan Nabi, ikut bersahabat dengan Nabi, kenapa minta doa kepada orang? Siapa dia? Jangan tanya siapa dia. Bila dia datang nanti, mintalah doanya, kerana doanya makbul. Minta ampunan kepada Allah melalui mulut dan lidahnya. Selepas Nabi SAW meninggal dunia, lelaki itu pun datang. Dia tidak masuk dalam golongan sahabat Nabi, dia hanya masuk dalam golongan tabi'in, min kibarit tabi'in, selevel dengan Anas ibnu Malik. Tidak hanya pada Al-Hasan Al-Basri. Nabi, sahabat, tabi'in. Dia tidak mencapai sahabat kerana dia tak cukup 3 syarat. Orang baru disebut sahabat bila cukup 3 syarat. Man laqiyan Nabi, berjumpa dengan Nabi, wa amana bihi, beriman dengan Nabi, wa mata 'alal Islam, dan mati dalam keadaan Islam. Dia beriman dengan Nabi, dia mati dalam keadaan Islam, tapi dia tak pernah memandang Nabi, tapi doanya lebih makbul daripada sahabat Nabi. Siapa dia? Uwais Al-Qarni. Kenapa? Apa? Dia tidak datang ke Madinah, dia tidak pernah datang ke Makkah, kerana dia menjaga bundanya, dan Nabi menyampaikan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala bahwa doanya mustajab, makbul. Sahabat pun meminta doa kepada orang ini kerana kemuliaan. Ini amanah yang mesti kita jaga. Amanah masa lalu sudah dijaga, sudah. Amanah masa depan pun dijaga, masa hadapan pun dijaga. Anak-anak yang lucu-lucu, yang tersenyum, yang berlari, mesti dijaga. Godaannya luar biasa, ombaknya kuat, karangnya tajam, anginnya kencang. Bila tak kita jaga, bahtera akan tenggelam. Maka kalau tak kita jaga, ini akan ditanya di hadapan Allah. Kullukum ra'in, setiap kamu pemimpin, wa kullukum mas'ulun, semua kamu akan ditanya ar-ra'iyatih, terhadap apa yang kamu pimpin. Aku bukanlah penguasa, aku bukanlah Mr. President. Apa yang ditanyakan kepada aku? Anakmu, amanah